sügis Kanal 2. Nad on pealtnäha täiuslikud, ent ometi peitub neisse salapärane miski, mis teeb nad täiesti unikaalseks. Jaa, mulle ei meeldi varbad. Ma ei oska luksuda. Kommide krõbistamisega komme on mul tõepoolest teatris. Kitsamaks läheb tegi kutsis olemine aastatega. Ma olen osav treppist olla kukkuja. Ma võin igapäev tatart süüa. Ja siin on veel teine reda, siis ma võrdleksin neid. Eesti kuulsuste erakordsed paljastused eri saates Minu salajane veidrus. Mina ärkan umbes kella 5 paiku. Kanal 2 juba täna, kell 20. Ma saan rahulikult tõmmata endale kulmud silmade peale.